Oke, di sini gue mau sharing suara knalpot gue. Knalpot custom Chuenk Muffler. Customernya rapi bro, nggak kayak KW-KW. Ini mah merek original, mereknya original, nggak KW bro. Suaranya ini gue slip on ini motor gue. Langsung cek suaranya. Ya segitu aja, nggak enak sama tetangga bro, berisik, tetangga bawel sini. Oke, ya ini motor gue. Thanks bro.